Halo, Mbak? Halo? Kesini sekarang ya? Iya Bu, saya kesana. Bang, puskesmas ya? Hai si abang, kalau batuk pakai nih maskernya. Iya, ayo pakai. Sok pakai. Ih, ragu-ragu. Pakai. Mendingan sekalian periksa batuknya. Ngojek juga jadi nggak enak kan, Bang? Tapi cuma diperiksa aja kan, nggak disuntik. Ya ampun bang, iya, kayak anak kecil aja. Ih. Malu aku sama umur, ayo kita periksa. Ayo. Jika Anda dan sekitar Anda batuk terus-menerus, ayo periksakan diri ke puskesmas. Ingat loh, ada obat TB berkualitas yang gratis yang disediakan oleh pemerintah.